Abantu bacinga kuba xa kufuneka bethorishile, there were some guys ngabo ningafuna ubabiza ngamagama. These guys had about 15 to 20 gigs estates, but they were still asking for sponsorship from the government and from business for flight tickets ne-visa. No, that's not how you do things. Kweminye imithetho kaSAMRO yango-1963 baba ngaku-explainela ba umuntu uyifumana njani imali yakhe xa ingoma idlala eradio ungahleka ufe. Ngicela nijoyine musicinafrica.net, uyanceda kakhulu. Kwi-opportunities ze-funding, kwi-opportunities ze-festivals. E-Europe awuqashwa, awusoze uqashwe e-Europe ungakho agent wahamba ngayo. Abantu, they are happy for not knowing. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube Zabanya Bandu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Usakala nganeno angabafuna ukuphoswa ilento usikuphathela kuhle kodwa ngena saphinda sabuya futhi phethe umhlobo wami apho Mr Sabo otherwise sharp man khawusicacisele man uSabo ngubani usukaphi wenzani nje ukhululeke mnganama. Okay, ngiqale ngibulise nami qala kabana ababukeleyo. Ndibulele ngilithuba ninginike lona abamani belapha. Sizocacisa ngezingoma ngemisebenzi esiyenzayo. Apha emqulweni uSabo uSabo uzalelwe kwaLanga eJabavu kwa42. Khulele ke eJabavu bizalwa kuyifamily yakaGonqeka kodwa ngefana yami nguJiyani ngoba umama nguJiyani. Sikhulile ke eJabavu kumnandi. Ngiphuma ke kwifamily eculwa kuyo. Aculwa ke kwifamily yami sithanda umculo. Wonke into wonke umuntu uyacula kamnandi futhi ngaphandle kwami for some reason. Alright. So umama wami nguNobomi Jiyana. Ngikhuliswa nguye, ndakhuliswa ngumakhulu wami naye. So rest in peace. Ndakhuliswa ngu-auntie wami naye sisilungiswa Gonqeka. Dayo apha eGqabeleni. Andilapha ke ngokwemculweni ndazokhuliswa nguBeverly Goff. So siqalile ke ku-Sunday school Presbyterian Church of Africa eNyanga Seket, umfundisi uFaleni. But before umfundisi uFaleni bengumfundisi uSoyaya, before umfundisi uSoyaya bengumfundisi uMchitheka. So siqala sihamba Sunday school si coachwa ngusister kaMakhulu wami umama uKhoni Gonqeka, umama uKhoni Qhameni. Wabona into ke apha kimi ke umakhulu ke. Alright. Wabona into. So sasisenza iziketch zikaYesu, siqala apha kuYesu, apha kusketch. Sisenza iziketch zikaYesu. Sisebancinci ke thina kwi-cousins zami ezindala ke. Xa engathi umde uzaba nguYesu. But ke yonke la process yoba ube nguYesu, niqale ni-audition eqala. Ani-audition ifuneka nifunde. Yabo aqale mhlawumbe omnye oqala yenze i-monologue. Kaloku ngokuqala umhla wezonke ezingena kukhwele beza abafundi kuYesu lo. Nyani ke aqale ke uYesu ithi iyaqala iphaqa iqala iheading ithi uYesu eGetsemane. Uye ke ufunde nje noba zi-lines kuthiwa hayi suka wena mangapha phinde nomnye njalo. Nyani ke kwenzeke ke ngoba sengikhula because ndikhula ndimde kunabanye. Kubekho i-cousin yami uYanga wayemdana apha kum. Uyanga athi ibe ngathi nguye lo uzawuyenza ile role kaYesu. Cha uYanga bethu sisiXhosa. Yabo. Asistanga. Simbethe isiXhosa because ukhulela eThokoza, ukhulela eGoli.
So uyafika apha ufike ke ngiyofunda kwisikolo samakhaladi eWindermere. Yo. Mna ndifunda egazi Sixhosa ndisibetha rhuti ndasibetha hayi kwathiwa ngapha ngizaba nguYesu ndayibetha sendibetha ke ngoku nebhasi zabanye abantu iilayini zabanye the kusenjalo kule nto kaYesu sinekwayari kwalapha kwi-Sunday school. Umakhulu wam wathi nguwe ozawuba yiconductor apha endenzela i-bow tie nge-cardboard ensikele yam. Heyi athi Hlakuleni uzawukwenza uzawuculisa ngolu hlobo xa iphela ingoma funeka uthi uhambe uyotsho phaa ekugqibeleni edge yestage uguquke ubhawe. Alright. So iqala phaa ke ngoku indaba yami ekwi-entertainment. So ngelaa xesha ndifunda eRoma eSt. Louis ekwalanga, but it's not there anymore. Ndilikwaya naphaa into manje engathi idibene ne-entertainment ndikuyo. Umakhulu wam wandifaka kwi-ballroom dance naphaa ndangena, but zange ndingene deep because ukhazini wam uNceba Gongxeka wayechampion uMageba besikhe sathetha ngayo off camera. Yes. Yanifuna nonke eluhlaza. Yeah. National champion ke yena kwi-dance. Ndandithanda ke nolandelana naye because naye udlala imarimba ngapha uyadansa, ngapha udlala ibhola, ngapha udlala icricket. Thanda ulandelana naye. And then ekhaya kukho umalume wam uBut Patrick, akho jazz record wayenganayo. Ndandihlala yabona ndandibhanka icawe Sunday uzawudlala ii-records, adlala uMiles, adlala uSachmo, adlale khanda ngayidlalanga, adlala uColtrane. Ndihlale phaa ndimamele kumnandi lo music. Ndimncinci noba ndina-7, 8 ndimamele le jazz man. Ngenye imini ndimamele uClifford Brown udlala itrumpet. Andixelele uba nguClifford Brown njo kamandi man. Ngenye imini ndimamele man le trumpet kakhona man. Ngiyatsho le trumpet and ke ngoku ngelaa xesha sendiyazi uba yitrumpet le idlala apha, yi-saxophone le idlala apha, yi-French horn le idlala apha, hayi ngoku lisolo lepiano njalo njalo. Sendiyazi, sendiyibamba, sendikwazi uzohlula. Yazi abanye abantu mos once uphatha into evuthelwayo uzawuthi yi-saxophone manje yi-trumpet noba yintoni, uyabona. Andiyive manye lisolo ndilive lisolo and then itsho le ngoma sitimela sihamba ngamalahle bithi no, there's no way man uClifford Brown angaqula isiXhosa man. Ndiyobuza ke Grootman, ndicula njani isiXhosa? Athi uGrootman no, ayingoClifford Brown lo, nguHugh Masekela. And then I will later find out apha exesheni xa ndisendimdala uba uHugh Masekela wayesisiskola sikaClifford Brown. So I was right at the time uba basawunda simila kanti lo uyam-inspirisha lo. So sikhulile ke phaa ekwalanga dlala nebhola. Ukhazini wam omnye naye wayeperforma kwiprojekthi kaBhuttizi uBlykiss. Andisayikhumbule intoni igroup yabo, but babengamantombazana bedlala zonke ii-instruments ezi-African. Kudu horns, akadinda, marimba, dance, everything, djembes, yonke into befundiswa nguBradizo. So bahambe ngo-2000 babheka eSweden. Ndiqonda man bayahamba man abantu ngalo music man. But ndizawungena phi mna, ndizawungena njani? Ngelaa xesha kukhiwa iGugasthebe kwalanga and bayayigqiba iGugasthebe, iyagqitywa iGugasthebe. Khona itshomi yam uMongezi yona uyazoba, wasolela naye, uyazoba uMongezi Malkas. Athi kum emfonini uzongena njani eGugasthebe? Ndiyakubona ndiyafuna ungena eGugasthebe. Ndithi ndizawubona uba ndizongena njani. Asikayazi noba kuzokwenziwa ntoni eGugasthebe, sicima mhlawumbi izawufana nelwazi okanye monwabisi, kufikwe kube zizi-activities ezi-different. Asiyazi uba izokwenza ntoni. Siyayibona le cultural center but asiyazi uba ithini into yayo. But si-excited uba ilapha ecangkwethu futhi.
So noba zizoba khona manje izinto ezizokwenzeka kakuhle because nayo ilwazi ngoku ifile akusekho into yenzekayo umonwabisi akusekho into yenzekayo sekukho lento ka love life kakhulu yabona AIDS awareness ton into ze DJ radio akusekho dance music instruments akusekho into yenzekayo kwalanga siqonde mhlawumbe kuba sithembile ubiza sinike chance nyani ke opening ibuka sithebe ndiyobukela pha ndiyobukela i-cousins zami uMageba noGuceba Xolani Gongxeka noSandra Gongxeka then negroup yabo bokuthiwa iJika I was so blown away man so blown away ngithi no I have to be there I have to find a way abangela xesha mina ndibhizinisi acinga ba ndizawungena njani uPamela lo wasekhaya umane siya kwi-rehearsals zeJika bamane berehesa bonke Pamela pha kwi-group kaBratizo afika uPamela ngenyimini athi mamela ngomso kukho i-rehearsal pha eMindi uthe uThemba Phondo uzuye pha uza kufundisa ngithi nyani athi ya ngo-3 o'clock uzofike pha isikolo siphuma ngo-2:30 engandihlali kude esikolweni zange ndiphosise Maseko ayingathi akude kuse Ndiyazi lo feeling. Ngathi akude kuse. Yo ndiyazi lo feeling le. Ndifike esikolweni chomi yami uMalusi Sibotho udlala icricket is a very good South African cricketer udlala i-steel pens ngela xesha udlala nemarimba andisena fomu andisayibaweli lento yenziwa nguMalusi andisayibaweli and ndinento ethi hey man ndingaba good man kule nto man ndinento tshoyo and ke ndandingumuntu wayesoloko esenza izinto half ndiyenze le ibine ndishiye ndibe bored ndiphinde ndiyabo qonda yabona le iyaxoka le ayisoze ndiyeke le Yahlala apha bona bakhe nangena apha bazawubhuda ngondifaka apha hey hani yafika mina ndiqhayisela uMalusi esikolweni ke ukuba emfundini ndiyakeresala so yena ukwi-rival band nyani ndifike eMindi ndifika khola amajita ayi-3 apha uSolomon Sakabula bungangisi Kim Masala bongani ndiyamazi yena because sizi cousins umakhulu wakhe nomakhulu wami zi-cousins uKim ndidla ngombona elokishini because kuzone nelokishi mos udlala icricket and udlala noMalusi ichomi yami but abadlala iteam eyi-1 mara uyabonakala pha estadium uSolomon yena umuntu ostout nje manje ndimbona endleleni yabo ndawuthuka noba idlala imarimba le out hey ndifike pha bejijisana ngesitiqo bayalwa yilo drama bagibiselana ngamatshe angene la majita ndihlala ndimepha ngasemnyango akafiki abantu abadala so into yenzekayo iJika ne la group le ndiqhawula half esistory la group yoButneba bafumana imarimba entsha basponsor ngemarimba entsha ngomnye umama okuthiwa nguShila Udwat and then le indala bathi bazavula iproject ye-light singenapho ke ngokuthina sure yabo babazofundisa thina hayi ndifike nyani ezidlala ezapha ndime pha uKim udlala ngemalet isimalet ezisticks sidlala ngazo uphukile ingaka udlala ngandithi udlala kanjani lo mfana ngento nje hey ndimile andazi no and then mna ndigqibele ndiconductor ecaweni ndisenza nesketch sika Yesu yabo ndicula kwikwaya le into ndibona apha magics afika umthimbane athi sabo zakapha ngisengapha ngokwe-instruments bathi funa udlala ntoni apha indabona amanye amagubu amaninzi bathi funa udlala namagubu maninzi abantu abadlala imarimba funa udlala namagubu hey abalifaka lomnyaka I think it was a Tuesday phela i-rehearsal ndi-crazy ke ndifike endlini balise noPamela hey ndo following day ngesikolweni the ndisahleli eklasini kuthi gqi
omnye obhuti babephaka kwijika kuthiwa nguSubra Makhuphula uhlala opposite esikolweni angena athi uyokhangela mma yana athi uyothi itishari wena hayi hamba uyabizwa ndiphume singena apha eSt Francis yi-performance uthini lapha kum i-performance xa ndisithi nanga amajita heyi ndizothina apha mna ndifika izolo apha tutasobriza andifake idashiki yakhe ihamba apha kwezithi ihamba apha andike esiye nyhani ndake ndidlala i-bass drum bambe i-beat adlala amajita ndiqonda hayi bo ndifika izolo sendiperforma the next day estagini eSt Francis and ke ngoku eSt Francis ndikhula i-big stage kalanga sure yonke into yayisenzeka phaa ndithi hayi bo senze St Francis ngoku ndikhawulezile unyuka hayi nyhani qhubeke ijika like sibe yi-household name as ibhende encinci ezikhompozelayo ezi-arrangelayo because kwakukhona amachiri adansayo sibukela i-music sibukela iGuinea Ballet Mama Decatur sinantsika bona si-imitate bona sihlala i-champions siphila siba tight kusenjalo basifake Waterfront bamasiyobhaska sathola i-contract phaa nyhani sayobhaska singamajita hhayi ngasabona imali thina siqonda man kuyabhaskwa mos ngaphela uDisemba kufuneka sibuyele esigera qhale ngokuthini into siyenzayo nge-weekends simane sininzi imarimba simane siyobhaska sabanjiselwa sagxothwa obokuqala saphinde sabuyiswa kwesibini xa sigxothwa savuya yangathi jonga sikhululekile ufumene freedom yabona qala ngoku this is 2001 ke ngoku ke ngokusesigxothwa qala ngoku so sad kwakungangeni nokutya umakhulu wami wayendibuza ba yintoni ingxaki mntana ndithi hayi no akho ngxaki gogo hayi no akho ngxaki ndizaba right zichaza sigxothiwe phaa kujika hayi no nizayifumana enye igroup hayi suwara man hayi fine kwesibini xa sigxothwa sasiphuma sishaya i-high five sambini machita yangathi siyayazi ba kuzokwenzeka ntoni sure yangathi siyayazi ba kuzokwenzeka ntoni kusenjalo ukhona enye irhotman kuthiwa nguMiyo unejembe phaa kuye une-drums Saturdays siyayazi ba imanager yase-Waterfront uNeil iyahamba ngo-4 Saturdays asina-permit thina siyafila ngalafo siyabhaska sifumana imali sihamba sabhaqa sancinza i-badge yaba bantu bazi-mimes aba bantu bamamayimayi sanenza i-badge yayo xa ifika i-security sithatha futhi sifake ngokuthini sithi hayi sinayo i-badge hayi sayenza the xa kupha late 2001 sadibana namanye amajita nawo la majita ngawakalanga adlala i-brass instruments bona bagxothiwe kwilanga brass for ezinye izimoto engingafuni uzithetha apha ikhamera okay for ezinye izimoto engingafuni uzithetha apha ikhamera agxothiwe amajita so ke ngoku wathi imajita izani sizawudlala i-drums ne-brass esihlanganisi sihlanganisi khona i-Hotman lapho kuthiwa ngu-Angelesiyo abiyayibona le way yethu isifonele la Hotman ithi kusemajita kukho igig enginayo for nina switching on of the lights the-Ugly Street phaa ngase-Fountain uzabakho istage esikhulu you just do 2 songs 10 minutes athiwa say less abe isiza iteksi izayiphethe marimba sinamarimba thina sine-drums ne-brass saye down zange sadlala nalamajita ngemarimba ngaye-brass oku besidlala nge-drums zange sadlala so naqala uhlangana seqala uhlangana nawo ngemarimba besidlala ngobhaska nge-drums sicule izawuthiwani sawudlala ntoni sawudlala igqirha lendlela nengoma ethi okay sizayithini le sizayenza njani sithatha imarimba sazifaka etoilet phaa esitishini down sapractiza phaa etoilet
quick rehearsal. quick yeah kwathiwa Majita asinokwazi uyiyeka le opportunity i-opportunity 10 minutes yantoni ku-10 minutes ngandawa sizawudlala sizawubetha immediately asizophela ezingoma xa iphela ingoma i-drums ziyahamba singena kwenye jonga xa siyisusile sathola i-contract yaphaa kwi-lights for a week. After that Yo. now ke ngoku saname igama sasaname iband abavuki Ngivuka. qalapho ke ngoku abavuki and sithi singabavuki because besivuka ekseni nanyani le sivuka ekseni Nivukile. because saqale sithi singabasebenzi but yayikhona iband kwakuthiwa ngabasebenzi kudala ekwalanga sathi sililanga leAfrika mara yayikhona iband kwakuthiwa ilanga leAfrika nayo yayidlala imarimba abavuki Majita hayi qala phi we sadibana noBev kulo contract leyo simane sinikwa amakhadi ngabantu simane sinikwa amakhadi kule contract lesi sisenantsika kuyo edown now njeba besiyibaye Waterfront sibe sayiba sade sabhaqwa yafika la out manager ngathi qhubekekani man nansi badge ndiyanifuna for a gig ebona la kokho la Africans television program I think it was a talk show Tong Focus Yeah, ndayibona le mzukwane. yeah sidlala uFocus kwenye episode kaFocus upha eAmphitheatre Waterfront instead bale out my squad sneaky gig yasiniki check nansi check ngibhatala nansi badge ndiyazi bakudala nilapha man baqhubekekani saqhuba pha eWaterfront saqhuba fika ke ngoku uJanuary tayo yazithatha instruments zakhe andilisiyo kukulethu yazithatha instruments zakhe ndithi ngoDecember siqala ke ngoku andithi senza inyuku siqala into zobustoat ke ngoku yabo sibokusiza ilight siqala izwi Ushiba. siyashibiza Inyuku ikhona. Yasishushu Nizimamele. sishushu emadladleni bacimba senza nje siyaphuma bacimba siyodlala nje mara uyakwazi ufika ekuse unqayela indlu yonke amagwinya lefriki uthenge ne 1.5 ezi2 aka ushushu kaloku ungenza ngolo hlobo edladleni ushushu blind yabo ama-oledi abona sesizinqayela ijewish Nidla igazi. hayi mana ithenga amandimi lewe kodwa hayi bosabo Dumaphi? no ndithenge abayazi baye siyayitshuna ichweba enyana apha fika uJanuary ngelo xesha sibe sigqabo recorder qha siyenza live recording nezinye ingamla zase-States u-IR noJustin wasenzela inye i-CD but now ke ngoku asina-instruments sizayothengisa njani le CD funeka sibuyele eWaterfront siyothengisa le CD sizayithini lewe siyazi uba sizayithini lewe ekwayiwa asina-instruments asinafokoli kwayiwa kune-box eyiqole ngamakhadi ekwajonga ekwathathwa elinye ikhadi eliyi-1 wathumiyo no man le ngam no-Tasmall no man le ngamla le ingamla ithi yayisebenza amampondo ayigroup yabalanga international Ndayikhumbula. le ngamla ithi yayisebenza namampondo le izawuthwani manje amayifonelwe le ngam siba 10 sine-run eyi-1 between us imali yase-Waterfront pelile sine-run eyi-1 Ile beniyishibiza ke-big days. sine-1 rand eyi-1 between the 10 of us sivaye ovayo undima noTasmall bayofona pha egarage kwanona bayofaka kwi-dicky box pha ingathi nje expose age yami bafaka kwi-dicky box bafonele le ngamla basethe up i-meeting nyani baye kwi-meeting on Sunday abuye Majita ne-report back baye no sibuye eGrand man sihambe eGrand no le ngamla ifuna uzomamela iband idlala kamnandi nyani afike Kokastep amamele first thing wayithethayo athi no these marimbas sound like shit ngathuka mos Feel free. no these marimbas sound like shit you guys sound nice but this marimba you need to buy new instruments sithi no so the instruments zethu thi but
now ke ngoku uzasimanage ke ngoku. Okay, so which means nidlala kahle but Yeah. equipment Yeah, lena equipment, iyo lena yeah. inengxaki. Yeah. Okay. Ndicimba bafana ba when you play nidlala kakubi la imarimba yona specific. Okay. So asenze ke ngoku ba sifuna sibe ibrand uzasipackage ka green. Yabona besike sathetha about uzibranda kakuhle off camera. Yes, And yes, that's what I learned from her. Dan dizzy ba kwenzeka ntoni apha? Siyokwenza i-photo shoot. Yabo? Sure. Sense as shoot as performer. Yabo? The next thing sine website. Engayixaphakanga la we ngela xesha artist bene website ngo-2002. Ibintu abantu abakhulu website yo. Sine website namajita. Ba uyagooglisha abavuki. Zange sangabi nayo website. Ba uthi xexxa abavuki na usibone phasi bahlale sishoot. Singabantwana abancinci. Sipackage kakuhle. Eyinyani zangena gigs. Safumana residence Mama Africa and at the time Mama Africa xa udlala Mama Africa kwimarimba Mama Africa Pelong Street. Okay. engathi uachievile man ngila xesha wonke umuntu ufuna udlala Mama Africa. It was the slot. Yeah. And thina siyafika ngoku sesisemama Africa. Ngapha gigs hayi jonga siyakhipha. Hey, fast forward 2003 kufike i-opportunity yoba sibheke Sweden. Yabona ke ngoku yaqala ke ngoku uvulela amehlo ke ngoku because besine i-goals zethu bezi-3. Sasine goals ezi-3 and we still stick by those goals. Sifuna uqala sibe ne-instrument sirekhode and then senze i-tours. So sinayo instrument ngoku sirekhodile now ufikelele ba masivayo. Cha ke ngoku kwenzeke ba amanye amajita awazokwazi uvaya ke top because bakumadala thina sise under age. Yabo amajita so la way till 18 from London till 18. So mna ndihambe no King from eBhendini and then khona enye best friend yami uMbumelelo Gqozo nomabhuti Msweli then namachera 4 Yanda noPamela noXolo noNceba. Qala yangithabisa and then second round yanginceba siyalbe hayi ke kuvuleka ke ngokapho ke ngoku international exposure ke ngoku uqonda hayi yabona ke ngoku yeah. And then after that zavela ke ngoku i-tours performer kwi-festivals thini and then abavuki baba i-brand nangoku. So mna 2003 ke ngoku going back to me 2003 engiyazibona man apha elokishini I'm being a delinquent. Yabo I'm mixing with the wrong crowds. Yabo amajita siyekile isigela and nami ngathi ndibonakala ngathi ndizasiyeka isigela andisongumuntu osithanda kakhulu isigela. Influence kasi yakudivert. Yeah. Qona hey ezeka ntoni man. Ndifunda apha eThelow ngelo xesha Spacebone and napha andihlelanga kamnandi. Namajita lewe amabhushi abusy city. Yabo enza ntoni? Kuyaliwa. Zifair. Sometimes dandisiwa kwi-performance ngeveni mfowethu. Andihamba ngeveni. Ndazikhumbula isikhathi eso. Yeah. Yona nigeleza kabuhlungu. And ke ndinenkani. Yabo dandisiwa funeka ndihlale ndilinde ndiphuma isikolo fika iveni uyaphi hayi ndiya endaweni ethile ndiye Robben Island mhlawumbi kwigig ndiye eziko kwalangi fika amajita phinde waliwe maka amajita manje sitekuse ulihlelele ntoni kwesisigelo ungaphumi nje ndithi no kaloku majita nokwazi vele ndithi ki-olid lam ulithi hayi And abazali bethu babangayithandi nato tshintsha kwesikolo. yeah Daziwanga yeah and asinaseke ngelo xesha for like ba mawuthini ngesikolo yabo. By the way nandifuna ufundela uhlaza nandifuna ufundela uhlaza because umalume wami we deputy principal pha. So sigalanyaka
and ke ngoku ingathi kungona ke ngoku si-understandayo nathi ba sizi-musicians ngoku sizi-professionals phelile la craziness aseko crazy ba hey siyaperforma no wamo khama sine manager yethu sigrand hayi nyani enye imini ndihleli endlini which was very something that was very unusual angahlali endlini mandifika bekubhala tshintshe ngihambele emajitini besendleleni ya kanye ndiya kwi-gig kanye le Mama Africa whatever ngiyimi ndihleli nomakhulu wami apha khona i-sitcom andisayikhumbuli igama le sitcom ndizama umane ndiyicinga le sitcom but ndiyayazi i-introduction ayiqala ne bavele xa ke ngoku uzoqala ilink I mean nantsika into elinka isini yokuqala bakhulula eza graduation caps andiyazi bazibizwa ntoni bazijule phezulu I think baphuma kwi-prom bazijule phezulu anebe bona igama lebele igama la Yabo. bona salicinga ndithi kumakhulu wami ngalamini yabona ndizawunxiba la ngola hlobo one day athi mntanami ngabo undincedile ndiyayithanda lo ndithi sharp ngiqhinga ke ngokuba ndizawufikelela njani pha but into endiyaziyo yi-one andizokwazi ufikelela pha ndihlala ekasi because ininzi into eyenzekayo kasi yakusuffocate ya ndinenyuku andisokoli ba bandifuna uweyosela ndizawuvaya ndiyosela bandifuna uhlala namajita athile noba ngawapha amajita ndizawuhlala ugrand ndi-grand hey apha ndiye ubev manager yamajita ndithi bev yabona kamnandi abantu bazosiva esi story sikabev kakuhle because abantu babethetha izinto yabo abethetha izinto abangazaziyo abantu ndithi bev uthi umakhulu wami nomama and I don't think ulethi liyayazi isi story engasizo uzasiva uthi umama wami nomakhulu wami ingaba right man ndingahlala nawo so that ndizofunda kakuhle indaba yencwadi because zininzi izinto ezenzekayo lokushini and focus yabo ingawela xesha ke ngoku ndizama ufocus ke ngoku la man i-one man into ezenza abantu banithathe serious life insisigela music fine ndiyayifumana le respect ndiyifumanayo ngolu hlobo ndiyifumana ngalo ara le into it's something that I have to do so that I can do whatever I want to do uyibonisa isithixo sakho sogqobhoza yeah. sure athi ubheva no za welcome noba kunini qonda okay ngiqibile lo ndifika endlini yekusigogwana ndithi makhulu wami ubev uthi how about ndihambe ngiyohlala naye phaa edown uzenza ukwazi ufunda kakuhle ngithini asiguqule istory uza ngomthangane okay athi umakhulu wami man kudala ndiyifuna lona uba lo mlungu man akhanithathe man ndithi uyavuma athi ewe ndapakisha impahla zami ngela xesha ndavuka ekuseni ndahamba nazo impahla zami ndaya nazo esigela ndayozibeka e-staff room office I mean secretary olala ubev emini aphuma isigela ndafaka impahla zami ndahamba ndayohlala edown ndaphela ndihlala nobev limo ndihlala naye 2003 till 2019 kusweleka kwakhe wow manager yethu but ke ngoku ngumama wami khona umama wami oluyile khuliswa ngumama wami le style but le lantuka njengoba ufuna uhamba naye nje kungenxa yoba usenalanto enhloko sithi ndifuna ngenye imini zekhe ndinxibe la academic regalia yeah dilapho apho ngikhona ndizibona ndiphaa mfethu ndizibona and iyayenzeka twice yabo thini napha kum yeah so hlala nobev ke ngoku apha ke ngoku tshintsha isikolo ke ngoku ndongena eCape Town High now ke ngoku andithi mos ekasi bendingahlali neentanga zami nekasi ndihlala namajita la mphefoma nawo plus amagrotman amadala hey now ndidibana neentanga zami man yes man
Right man ngendanga zami dibane chomi yabo man ku right man the feeling ngathi nisesikolweni ngoku nise Cape Town high man like ku culture Kune change Yeah, from Athlone. yeah. Into culture zohlukile. kwesisikolo man and also ndiyakwazi nokwenza isiXhosa yabo I don't have to do Afrikaans ndipass Afrikaans kodwa andiyanda lento bendiyibhala yabona into ezinjalo because siyayipasa kodwa sikwazi asiyazi noba bekuthiwani Uyayinkaya. yeah hey man life man ichinche ndibana nabantu abatsha eCape Town high nalapho andingeni eCape Town high andingenanga ba ndisuswa eSpacebone because ku dangerous for mina ndimkiswa sisimoko eSpacebone Uthini nangoku? Smoko. Khawuzela asizosibona. ndimkiswa sisimoko into yenzekayo yabo ndiyafika nansikeni hey hayi mandithethe ndiyafika esigela le ayile Afrikaans futhi le but yayi blessing yaphina yayi curse ne blessing singatsho disicalele kulonyaka ba hey ndizaba serious man ndifailishe no failishe because andisihamba isikolo ndiqale uba serious ngoSeptember ngoku ndiyohlala noBev ngothuka wonke umuntu utishara yami yeMaths hey ubona imarks zami hey man hey uphanze wapasa but hey qha uyenze late wonke le mission yakho chief nyana apha siki Afrikaans class abasine homework vanga mina bakutwani phuma zahamba siyafika the next day sihleli apha ngebreak amajita akusame grade yethu abasebeyifumene Afrikaans asikayifumani thini athi la majita ha no Miss Marie usinike extension for the homework tombo bithi bekuke homework namajita Khangusithole so. Ngithole mina vanga mina uvrityo umosho uvuthiwe yabo hey dithi beke homework kuthiwa ya foni uyitholanga ndithi haza sike ngicela extension hamba nakho smoke uzanginika uMiss Marie ndiyamazi mana kala ghost dikho ghost nyandi ifika ixesha leclass cha uMiss ebuza homework yakhe ungena i-deputy principal so akho double up so deputy principal xa ingena sesithi abangayenzanga homework phaya Yo, seghostini. ngiqonda ishubile phakame ndiye phaka kwaba bangayenzanga homework khake ngondizama uexplain kulithosi ba excel amela man bakhona abantu bebengayenzanga homework kwenye class khanga bafumani detention ba Balifumene extension. bathole extension Sure. grant hey ngizova ngawe Chiyani nyani aphuma umjita siqhubekeke isigela so mina ndizixelele ba okay 2:25 before ibheli iphume siyaphakama ndiphume ngomnyango ndiyotsiba ndihambe Udla phansi. sihlala le detention qhaqa bibalile lapha xa ndiphakama andisithe emnyango yonansi angena siphakamisa sonke simisa pha phuma isikolo yena qona mina hey hayi mna andizokwazi ukuhlala apha zama uphuma alichuluzo leparish titize phuma ngomnyango ndibaleke endibuya ngomso ngigqothiwe esigeni Yo. Ubani isikhathi nguSeptember. Sengo-October. kaloku bendiserious mos ngoSeptember Yeah. so ndiyabuya ke ngoku esigela ke ngoku next following year Oh, serious it's nyani ke ngoku Uzixelele ba ngoku. ngoba ndiserious ngoku ndiphanjaniswa Phakamisa iqawusi. ngondiphanjaniswa into yoba ngoku ndiqala uba serious ngoku sendikwizimoko ezinje hayi suka man andibuya the next day ithi second deputy principal andikufuna esikoleni zami Chiyani hamba endivayo ndifike pha ndifika ukubheva ndithi and ke ngoku ndiqona give uphile ngoku andiphinde ndidibane nento dibene esikolo ndizolanda impahla zami ngondibuyela ngalanga it's fine phelile indaba yami yesigela i-career yami yesigela iphelele lapho I remember I was watching that it was a commission about uBulelani Ngcuka was an apartheid spy ndondondondoni
There was Umak Maharaj and Mo Sheikh. They were involved. I used to call it the Mo and Mac show. They were against Ubulelani Ngcuka. There was this. I was watching this thing. Because in the politics, and I love debating politics. It's my thing. If I was not a musician, I think I would have been a politician. But now I'm a couch politician. The comment. Sure, Yeah. sure. But and then uBev athi kumamela man. Bhalileta. Ndiyakwazi ubhala kamnandi. Bhalileta man ubashele man ababam. Bezoba grand inyani ubhalileta kubuyele esigela the next day. Dimnike uMr Vouchers. Uthola letter ayithi out esikolweni sami. Yo, akazipha nechance leyo ifunda. Fokona. Hayi ndithi hayi Bev. Sekhona noyenza. Nawe akusekhona noyenza. Ngoba ukuhlukana nawe noBev kanjalo. So ndibukelele ndigqiba upakisha ke ngempahla zami. Nginqenqile ngibukele le way. Ndisacinga bani zawufika endlini ndi-explain njani ke oledi yonke le way. Bangixothiwe esigela. Because explain ugqiba kwami ukuthetha kuba ndiqothiwe ndizawuva ngempama. Oh, ma-olide yethwa. Yabo? Qonde hey andiyazi kanye oledi lingabamba intonga yesigogwana nindibethe ngala ntonga. Bawuva gqithi. Engela xesha ndisekusondisa ndiqalisa uba semlonyeni yabantu yabo. Sayithini le nto? Ndiphele ndibukele le nto ndiyibukele ndiqile. Ndivuswa nguBev. Ndiyama ndivuka. Ndithi ya. Athi sine-interview ngomso eCape Town naye. Ndithi he? Athi ya. I-interview eCape Town naye ngomso. Ndithi okay. Sure. Hayi. Vuka ekuseni. eCape Town naye. Fika phana ireport ebolileyo. Yo. Fika nereport ebolileyo ne-reputation yoba international musician. So enye igoso, enye grand. Umuntu uyi-one. So sharp grand eCape Town naye bandinika i-chance because the musician. Yabo? uBev undiphanthe ngolo hlobo but no he can help music department yenu is very good njalo. Iminyaka yakho ingakanani kahle? Iminyaka yakho emithini? Masiyini. Yima ndizama uunderstand izinto uzenzayo. Mhlambe between izinto zenzeke early too much. Yabo? Mhlambe between nonto ndizama ucheka njani? Masithi late teens or mid teens. Mhlambe phaya neko Susifuni sikhangela. No ndizama ujonga nyani uqwalasela uba because ezinto uzenzayo zibonakala ngathi bezingenziwa kumuntu ona 14 okanye into enjalo. So ibonakala ngathi at least busondele pha ko 19. Hayi. Mfethu besihlala mamela. Besihlala Tigers. Cobra Tiger apho kuhlela khona hospitals. Besihlala Apha pasi. se-police station ne? Watch. Ngaselanga hayi. Besihlala pasi na 15 16 team. Besihlala pha. So which is yonke le yenze so early. Musicians, I'm not condoning that. Cha into eyenzekileyo in your lifetime. It depends. It's our story, it's my story. So khawuleze esakhula nakhula kakhulu and also nalento yalo music lena ikhawuleze yanibonisa ezinye izinto because bese nikhawuleza ngokunifumana nemali quick which is le mali ikhawuleze yanibonisa ezinye izinto. Okay. Yeah bangathi like uyabona ukuthi yabangathi instant oats. Yeah, we did it. Then Sayivuthiwe. yabe seyinyuka bese ivuthwa kangoku. Ke ngoku fast forward. Bev ke wanifaka eCape Town naye. Then after Cape Town I taught still, and then I decided with 2011 bama ndiyofunda ndokwenza music e-UCT. All right. Yabo? Under the mentorship of uDizzy Plaatjes. Denza ke pha UCT. Denza ne postgrad. Nangoku sibekhona into bendisayenza qha kangandigqibi. Andizawuphinda ngibuyele wethu kuye man sisafuna usebenza kwangoku.
So after my post-grad, there were ideas that I had, ne? There were ideas that I had. Mara, I felt ukuthi pha kumebhendini kabavuki there were ideas zabantu ezithathu kanye abantu banendlela yozifaka nikwazi uforce izinto ngimna ke bangini banendlela yozifaka to a point bas udo enjoy endlebeni yakho not that by it's bad uyabo but because ideas zabanye abantu bezisuppresswa and I felt ngolo hlobo not ba I did not have a say ebhendini like I solo ndine say and bayithatha serious opinions am but musically I felt like yeah mara and then that no man let me not be a victim. I cannot be a victim. It's not, I don't think these guys, I don't think the problem in the abafunu mamel, I think they don't understand what I'm trying to do. Abayiboni vision They yakho. don't understand what I'm trying to do. So instead of mandi impose uhlobo lwami because now the trend in university sine experience one you perform phesheya yonke into you perform around the world njalo mara ndim ndedwa onale experience le education which is now wongeze phezu kwala talent yakho une skill ngakho uthe chatha qhubeka. So I tried and ngizama ukuthi by chance if singayenza izinto ngolhlobo gents music industry ihamba ngolhlobo ngoku mara amajita abebesabetha ngalandlela iyi-1 ndizamela kuBev basingayenza so yabo social media tonto yabo ne-ideas ze-music but ndibona ba une-ideas ezinovula ezinye opportunities. Sendibone enye into sendibone ezinye izinto ndithi no man yazi noni it's fine. Let me start my own project. Qala bendandibiza isabu Giana, the Pan-Africanist Dream, because my music is about our African stories and my music is about the project is actually about African leadership, because if you notice, if you go anywhere around mhlambi big band or the orchestra, you will find ukuthi African instruments are just there for fillers or soundscapes. Like like it's like an exotic experiment. Ingati this is a special child. Let's do him a favor. Masmenzele a favor. They don't lead. Yeah. So I said, no, I'm gonna lead with the African instruments. So i-guitar ne-piano ne-drums zizawuva ngam phambili zizokhokhelwa ndim zizakwenza le nto ndiyenzayo phaya. And I think that's Pan-Africanism. Pan-Africanism is not politics. Sure. It's about us teaching aba bantu bafike silapha, aba bantu bafike kwanye okhokho bethu belapha. I mean bangabona ba-impose English yabo ne-culture yabo ukuthi they were supposed to get here and learn izinto ihlobo esenza ngalo as Africans. Bangafiki bafuna usixutha ingqondo kanye bafuna usitshintsha ingqondo. That's why kungolhlobo kungalo, because we were so confused, because ngapha si colonized ngapha siphinda sifuna uba ngosiXhosana and it akuzobakho balance. Yeah. So this is what I'm trying to do. What I'm trying to do is saying there is African leadership, but there's a way to channel it. Yabo, if we are male, I think besikhetha thatha nge-instincts up off camera. If you are male into yakho male umepa uthi no wena guitar ndifuna ucule njengaseZimbabwe, wena bass ndifuna ucule njengaseCongo, wena drum ndifuna udlale njengaseGuinea, ndifuna lona idibani ibe fusion of African elements. Yeah. Sure. So iqale yapho ke ngoku. So ndiqale 2017. Luckily fumana gigs fast dibanisa hayi, but ke kokungamaginqigingqi man manje ndivuka phinde ndibane ndisiwa phinde ndivuka. Uhamba wedwa uzenza? Yeah, ndihamba ndedwa ke ngoku ndinabantu endimane ndibathatha manje ndisiwa bone la we uphelelwe ngumdla
because zonke izinto zidinga inyuku yeah qonda ndiphinde ndityhafele phinde kubekho amaxesha ndithi man ndiphinde ndiyipushe man into yam man phinde benala lamdla phinde ukuthi kwakhona phinde unqabe phinde nqabe yabo okuyiloo nto. So 2023 decide ba 2022 ne 2022 decide ba no man and record the album man, let me take it that far and isibindi I will spend whatever cent endinayo and then I will put it kule project ngisalindele returns nangoku yabo sifaka kule project the project nizawubona uba izawuthini sharp record music wami ngithathe nduse kumpumi Dlamini eJoburg ngichomi yami and ke ngombe senimuvele lena muvele eJoburg 2020 okay during COVID kokho nale nsidla muvele eJoburg 2020 eventually ndahamba 2021 ndabuya lapho ke ngoku 2022 can I have a question lela uyithethayo yomuvele eJoburg just quickly what made you uba mamuvele eJoburg into libingenzeka apha eCape Town because sikulot rap sonke sizi artists noba kuzinto zethu ziphuhle funa sihambe simuve soche eJoburg into lingenzekiyo apha eCape Town just quickly nje briefly up simple answer. There's no music industry for black people here in Cape Town. If there is one, kanike value uthi there's an economic music business for abantu abamnyama unika uthi ithi billions ezinga. I will wait, I have time. Exactly. No. So also ask quick one. Kan khombele kwabantu abaziyo abadala apha Cape Town abazidala abadala be music bangabapha aba own record labels is successful. eJoburg you find that there's Galawa, Obrachiko, yes, Arthur, yes, all of them, Obraton, all of them. They built an industry for black musicians. There's none of that here. Mara abelungu up Cape Town, they can live off performing. Maratina no. So jeba ndise eJoburg ndihlale eJoburg ngo sure ndise eJoburg jeba ndipha ndifuna upha emsini ube pha emtuqeleni lo unqabileyo apha eCape Town asinawo ayikho. okay And then uwafumana kwami lamandla maybe ndingabuya ndizowazisa apha wenze yakhe record label yeah. if so that's a lie and only khoyo eCape Town there's artists as performer with jam sessions nakwi gigs as festivals even festivals you don't find us yeah nyapaska nje you don't find us when you be the opening act so you don't find us we festivals andifuna uthetha ngezinye izinto I know a lot of things yeah I don't want to say yes. I don't want to get into those so which zeziphi as the instrument ubudlala uhadi nantoni enye so ndidlala ihadi ndidlala imbira nyunga tsava tsimu ntoni enye umrhembe akadinda ntoni enye umrhembe oh umjembe yeah someone said ndidlala umrhube but the only time I play or maybe ukhona umuntu wandibona ndidlala mhlawumbe wabona ivideo yami ku YouTube and yayi exam so ndafunda lo ngoma those few songs that ngidlala but I still need to polish my mrhube play but so I will not call myself bandi ngumuntu odlala umrhube but so ngezinye uzimention le okay the instruments and comfortable okay and there is one instrument kwabuya ne drums zami khumbula benisithi uButhemba wanikhombisa wathi ufuna udlala eziphi instruments yes wakhombi drums ndibuyele kuzo heavy all right and there is one instrument kwezo zibaleleyo endicinga into ba andi understand man sayidlalwa la mhlambe ungacacisa more ngayo uhard because ingathi ikhala into enye so zikhala into enye so I saw the calling because they value evula mos and then upper calabash kuphuma overtones so ihadi andithili intonga nje the string and then the calabash so la calabash is there to sing yabona ukuve xa bombelo omnyucula le kune harmonies yeah the overtones yeah ne kudlalwa ngengoma siyombela
Ilanto yenzeka apha kwela heart. If ulmamela close. Lanto yenzeka apha kwela heart. And then also xa udlala ihadi udlala mhlawumbe udlala i-chords ezi-2 or ii-notes ezi-2 yabo mhlawumbe uzodlala from B flat to C umzekelo Sure. yabo njalo njalo yabo awusoze ufumane sound eyi-1 babe ndiliphethe benza kuvisa zeniyesho ngoba benirhalela oliva ngoba bendisithi instrument encinci ngowuthe ihadi ndive mehluko ngoba isingathi itsho into eyi-1 uzuze Sunday. yes we'll talk about that show talk about that show because sifuna ukuva ngayo izatabatshe So ngandifunda kula blog yakho ne uthe woyenza yonke lento wenza ilento le album yakho yemfoni ingathi unominatiwe manje ngakosibalisele ngezi nomination unominate phi wafumana AP kephi kwenza excited nje usiphenje briefly andifumana yani eyi-1 yes wena but nomination ke imnandi ku-Summers bendi-nominated for best traditional artist nabo Makatse and the other artists all got clobbered by Makatse. Also I was not actually expecting la nomination. Nomination. So that was an achievement. Yeah, Okay. because and sometimes ndibana imposter syndrome yabo sometimes go man so ndim Yeah, sure. so bendancinga kuzonominate i-album yami yokuqala and then le kwanominate le EP ndiyenza njani then bendiku-top 4 kwenye into eyayisenziwe eGauteng kwathiwa i-artists ezidlala music mazifake into zazo and then saku top 4 indim namanye amajita aseSoweto namanye akaseVaal nemusisi wase-Eastern Cape khabe based eGauteng ngubani ngu-Ed Libele ngizakhumbula igama lakhe nobuhle I think but besi-4 so phakulano winner bamba wenza EP and then you can play around venues ase-Joburg and then we played nakwi-Joy of Jazz. So that's how I recorded that project. They paid for everything. Thank you very much, Gauteng government. I hope Western Cape government you learning. Please. Yabo so safumana loo nto ndareleasa ke ngoJanuwari ndasubmitha for i-Summers engqondweni yam ndandisithi noma ndisubmithe ii-files ezi-wrong ndivuswa imanager yabavuka at around 11 ngala mini kukhutshwa nominations. Congratulations ndithi congratulations yani Sandoni. hey xa ndithi yo zange ndivuye man Wow. cause kuke kwanzima man I know. yabo if you can explain ebantwini uba ukunominatwa kwe-awards wenza kanjani because abantu bayakhala abathetha ngonolwazi oluncinci bathi andinominatwanga ube umuntu engafakanga. Firstly, you must be a member of RISA, Recording Industry South Africa. And you must be up to date. You must be in good standing. Yabo kuyabhatalwa I guess. About 625, I think. A year. Ne? And then, akuvulwa i-call ye-awards, ye-Summers. Yaklika phakula ndawo le ithi apply here. Khona apply here pha. Kwi-website ye-Summers. Ngene pha uba awuyomember kaRISA uzawubhatala i-4,000. Yeah. So upenalize la lento ungeyomember Yeah. kaRISA. Ba Okay. uyomember kaRISA uzawubhatala i-4,000. Ba uyimember in good standing uzawubhatala about 800 per category. Sure. So bungene category. categories Per e3 category. times 3 lo. Yeah. So abantu abafana nathi aba-independent uvele uqonde anokhuphi 800 ndoni iziyi-form. Ngona hamba ndenze 1 thatha chance
And I'm glad because it was the second time submitting. And ndiyavuya ba ndangena kwi category A1 and then ndafumana la nomination. So that's how you submit, and then pa ufaka music yakho, ufaka i-cover art yakho, ufaka i-details zakho ke yonke into, and ingoma zakho ngeke zibe registered, yabona? Nenansika no-SAMRO sine codes ezithile njalo njalo. So ke ngoku sowungenile phakathi ke ngoku wenza njani ke ngokufuneka ukuphindwe ke ngoku uthunyelwe wena uyoxelela abantu bavotele? No, yabona nanso enye into yayibhida abantu nominations ezivotelwayo ngeza main nominations as best song of the year, best artist of the year, okay. yabo ezizinethi votes zabantu. Zizo ezinethi votes zabantu, otherwise thina sikuvota i-judges. Ntoni igama lazo? Like ngeza main awards, Album of the year, song of the year, artist of the Anditsho year. le kuwe unominate kuyo. Yayi best traditional artist, best traditional music, best traditional artist. Okay, so zona azifuni loo nto zona. iba yivote amongst i-judges nabemamele zonke ezi-submission. Nansi ke ngoku into abaphinde bayichaphazele bathi xa unominathiwe uyufumane noba liqithiqithana nje uba ungawinanga. Ayikho loo nto le. Ayikho. Hayi ngaphandle bamhlawumbi neqhatho la. But xa kubekho qithiqithi litheni. Okay, tell but me- masigqibe siyivale. Incede ntweni kuwe as an artist? I-profile yakho ifaka i-currency, yabo, ifaka amandla Ifaka ki-profile i-value. yakho, ya i-value, Okay. yabo, ifaka i-value ki-profile yakho, and ufumana a little bit of respect, because it's not easy for uba mawunominate, Yeah. because you must think about it. If sithetha like nje like we are being technical, ne? We are being technical. Niba 4 abantu abanominate phambi category. Bangapha abantu abasubmithileyo. So it means ukuthi top 4 South Africans eziphakeliwe. Kase nje if sizothetha ngezi-stats kubona Americans thetha ngezi-stats. Yeah. Yabo? Into enje ya we look at it like that. All right. But by force nominate you, the top 4. Already yes, that's a South win Africa. already. Yeah, That's a win on its own. Yeah, that's a win. Yazi nganam kwindawo endifuna ke ngamathele kweke ndayifunda pha kula blog yakho. Bandifunde kahle ithi you were the first person with traditional African music to get a bursary, a fine music rate. Oh, yeah. How did that come about? Award, yeah. Okay. Yes, I forgot about that award. I seriously forgot about. That's why sifumana amaqithiqithi khona ke. Yabona Okay. pa, if unominatiwe pa, uyalifumana iqithiqithi ke pa kwi-fine music radio. Okay. Khona iqithiqithi olifumanayo pa. So apha ndibhizi usithi and yenziwa zii-students. Kwathiwa ndiyokubhulisha ii-students, but then isi-student ndizothi ndifumane ndanoba yi-call kanye i-message from someone athi kukho i-fine music radio bursary awards apha, and for the first time ngala nyaka bayaqala ufaka i-African music. Ndithi ifumane kaphi, kwathiwa mandiye kwi-website, okay, athi hayi say less, send i-email, ndifake ii-files zam bam, done. Ngafumana i-email, kwathiwa hayi ungeminethile, kuyaphefonywa nje nanje. Into endiyithandayo ke ngaleyani into, niyaphefoma, akuhlali ii-judges zinimamele ezi-ofisini ii-album zenu, because I don't think sometimes unfair ne la nto, because omnye mna ndinabanayo imali because ndiyaperform, nda-afforda eyirekhode milestone. Omnye waqonda uzawurekhoda apha kuye endlini, omnye urekhoda kwitshomi yakhe, omnye urekhoda kwistudio esirayithi. Xa ifika phaa i-sound quality
asifani mastering nento yabo. Yeah. Okay. So nendiyithandayo ngala ngeza awards siyadlala pha ngathi kwi-idols siyaperforma sonke live nansi audience lapha utsho ukhethwe yeah hansi audience lapha then after that ke ngoku ndayiwina ke ngoku mna ndangokuqala uwina ke-African music Kule category African music. African Wow. music Wow. I was the first person, Wonderful. very first person. Then ke ngobaza ke nabanye ke shemisa yabaqhuba nice inhle and then I'm the lucky charm yami. Another thing ke ngo akashake your his angel. coach. Yeah. Yeah. Okay ke ngoku kunendawo apha othi udibanisa your traditional African sounds with contemporary music. Yeah. Uyenza njani lo fusion? Like where does that come about? I think it's I think it's natural because indlebe zethu we listen to modern music now. Okay. Yeah, but when we listen to music of the now, mara sinayo knowledge in music. Wow. Wasendulo. Yeah. So this is and even as sense music or ngoku ne, we always reference ngapha. Yeah. Yabo. So lo music lo wangoku, the music of the now, akasoza kwazi uexista without that reference. Otherwise we will be doing a disservice to our people abamamela music, to our audience. Sabe siyabaqhatha. Yabona? Like kukho izinto ezenzekayo man apha phandle abantu baqhatha audiences African music. So mna njengoba ndisithi ndidibanisa ngola hlobo ndifuna abantu bangayiboni, abantu bayiboni African music ingathi ngomnye music. Ozimele wodwa pha kude. They don't see it like umzekelo ne UCT and anoba isekhona nalo no. There was a module ethi history of music ne and there was a module ethi African music history. Wow. What is that? They divide always. So what are you saying to me man? Uti history of music mara yiki African music pakula textbook and then uyayihlula Njani? and then even nale research ye African music history yenziwe ngabanye abantu engafuna ubabiza ngamagama bakwamanye amazwe abangasozi Africans. Subgenre nje into engathi kwenziwa ngathi subgenre. Baba nesithukuthezi bahamba baya kuma Uganda bayo research because badibwe ngezi instruments zabo zibhorana. Abanye basibizi Hottentots kwincwadi zabo. Abanye basibizwa amakhafula kwincwadi zabo. Incwadi kufuneka sizifunde university. Funeka sireference. Funeka sibhale essays. Xa sisenze research uyofunda incwadi ekubhalwe ba this is music kwamakafula. Yeah. So winning best musical director at Zabalaza Festival. Man, I forgot about that. Yes. Iyenze ilifuthe libe njani kule project usebenza ngayo Addis Ababa? Yabona Addis Ababa was a very important project. It was a very important project, that project. Tell us first uba uyiwina njani the best. So Musical singena kuzabalaza festival nge-project esilaunche 2013 27 September when she was born. Exactly that day. Well, I mean, why figure ngayo Lucky charm. Lucky charm. So sithathe sise izabalaza basithathe. Ne? Addis is about if you are as the OAU yango 1963 with uKwame Nkrumah no Haile Selassie and other African leaders besithi Africa mayidibana. Africa Unite. Yeah.
So African Union Organization ne yayise Addis Ababa, the first one. So mna clear nje baziyibeke staging ne si representa i-regions ke-instruments Sure. nge-regions. So i-West Africa xa ifuna uthetha ithetha nge-talking drum umzekelo kanye ngekora. I-SADC region xa ifuna uthetha thetha mhlawumbe ngemarimba kanye ngetopitimbila. East Africa xa ifuna uthetha thetha nge-akadinda or ngenyatiti. Yabo? So that was the whole idea ye-Addis Ababa. Ba siyakwazi uba ne-voices ezi-different apha on stage, kukho i-poet apha. Like we're telling people about different things through songs. Beautiful concept kanjani, and it was very important for the project at that time, because just after that i-conscious music koma observatory nakoma town ngoku xesha ke ngoku le fees must fall tontoni buya ke ngoku abantu baqala ke ngoku bakho i-poetry evenings, yabo, abantu babuyela kubuntu babo, people now are all Afrocentric, yabo. So that was us, Addis Ababa, with me, Thabiso Nkwala no Keketso, and then we won best director ku musical, Wow. yabo, Ngomuphi unyaka? 2016. Oh. And I would love to take credit ngala best director, because it was my concept. Ne, it was my concept. Ukeketso did a lot of work in music. Naye, because he's a very good composer, very good arranger. But I would funa ukhupha isifuba sami ndithi ndiyayithatha le credit yala award, because of it was my concept, into endayacingwa ndim ndaza nayo. It was your baby. Yeah, Sure. yayifaka emachithini. And then sawina phakathi kwezabalaza, sawina best male actor Thabiso Ngwane, who was doing he was narrating Okay. through poet, through spoken word. And the production yona kuwe nje only as a director ufumene. And then, But ayifumenanga the best production yona. no, safumana best director, best actor, and we wanted to get best of Zabalaza, but the problem, abantu sasiperforma nabo, I don't think sabacacisela kakuhle bayindole sifuna, because kwakumele uba kukho a little bit of acting, maybe like 30% acting and 70% music, but yayingekho. The only person wayethetha yayipoet. Wayibambe i-stories. Yeah. Wasinga thile, okay. And ibe music. And then nam ndandingena nje kulo ndithethe, hey, so on a point of order, yabo. Because then zama uba ndifuna otherwise bamhlambi sasine-lines sonke, maybe ngesasinefumana i-best of Zabalaza, because yayi-powerful la concept, my brother. Yaye ngoba ne-judges zazikhona ngelo xesha zasezabalasa. Andiyazi noba yangubani judge, but ngela xesha abantu ababebhizi Zabalaza, u-CEO yayingubongi Mansayi, then Oh, ebesekhona. yeah, ibengusisi Zoe. Rest in peace, yeah. So rest in peace, Shem. Oh, Shem, chomi yami Yes, mfethu. Hey, so- like, may your soul rest in peace. Ibenguthami Mbongo. Then umandisi yena was was community something, Yeah. community development, what. Yabo, ayisengabo babe busy. So tell me, for umuntu ofana nami onomdla wobona manje lento inhle kangaka uthetha ngayo, is there any footage of it anywhere ku internet? Where do I go and find this just for uyibona? Internet, Google Sabujiana. Uzofumana iwebsite yam, and then you get everything about me there. Okay. It's that simple. Sabujiana. First thing ozoyifumana xa ugooglisha uSabujiana, kuzawuvela iwebsite yam, uyangena, kukho links to my social media, links to YouTube, links to my albums, and then there's a story, yeah, and then also people can come watch really good performances endizabe ndizenza apha kule East.
imali before sifike up Polo Cadenza before sifike up nansi indawo ndiyilibala man sibalisele mangayo yonke into okuhle okwenzekileyo othe wakuachieve at an early age of your life Yeah. uzotsho ngoku khawumenshine nje into eyi-1 man oqomba eyi bana zange ndiyenze le ke ndikude kakhulu nantsi into yakhe yandirhayizisa nje ibe yi-1 ndiyafuna uthetha khawuzame I fumbled i-opportunity yosebenza no-Oskido. Yabo njengoba ndithetha ndirhawuzelela intloko. Hey. I fumbled that opportunity ndayenza zonke excuses in the world. Andiyazi noba ndicinga mhlawumbi u-Oskido uzolingela mna. Yabo? I got a call from a guy uVuyo Manyiki. He's a very good bassist, producer, Java, Amanda Black, and all these people. I got a call from him. He's a friend of mine. And I like to be naye, but but sister Lucid. And uVuyo ndadibana naye kayi-1. So exchanging numbers. And then the next thing he calls me athi Sabo, u-Oskido ufuna i-permanent percussionist. Ndisandubuya apha eKapa ngelaa xesha. alright Ndisandubuya 2021. Ndithi yho ngaba right ngaba mnandi lo yileyo man. Ngaba grand. Athi okay lindele imanager yakhe ikufowunele. Ndithi say less. Ndilinde. Kwale phaa ngoNovember, end of November ndibheke eJoburg kwi-Music in Africa conference. And then late sobhata ke namajita ndibane noBobster, ibrother kaOskido. uBobster siyazana from kwi-tour yayise-Algeria yayi-government. Ndithi yeyo sandikhumbula, no ndisakhumbula. Ndithi kuye mfonini bendifumene i-call so kunantsika kuVuyo, but andikafumani i-call from imanager kaOskido. Athi noba basebhizi kaloku izawuba yi-festive yonke loo nto Gigs ezinintsi, yonke loo and then he thinks uba mhlawumbi noba yi-project ayicinga for uyenza from kulo nyaka uzayo, but uzawuthetha naye mna ze ndimthumelele imessage. Ndimthumelele ndimkhumbuze. Ndithe ndihleli kwi-rehearsal ngoJanuwari ke ngoku sendiyincamile yonke leyo. And ke ngoku sendirejistarishe UCT kanye sendi-acceptiwe again ndizawungena e-UCT. Tsho le call ndikwi-rehearsal eKhayelitsha. Ndiqonda ndizawuphuma, andiyazi noba ngubani ondifowunela and andiyiphenduli ifowuni kwi-rehearsal, but ngalaa mini yaphuma. Andibakwa ngefowuni. Sabo sure mfethu. Ndathi yiGrootman noba sikuthwani. Ndathi hayi Grootman. Athi hayi ngim u-Oscar man. Sure hayi mamela man. Ndithola inamba yakho kuBobster, ndifuna senziwe njena. Ndithi no sizawuthini. Athi no kule weekend ndine-gig. Ndithi okay sizawurehesa nini. Athi andifuni urehesa, ndifuna singene kwigig and then sizayibona uba iyasebenza okanye ayisebenzi le. Ndatshitshiliza eKapa. Banditshitshiliziswa yintoni? awuyazi Ndayombona ku-Instagram eperforma u-Oskido namanye amajita nanzi ayi-percussionist and they've been performing since. But ke Hey akusizi ukukhala mhlawumbe ke. ngathi enye out yabona laa nto wenza i-excuses uthi man everything happens for a reason. Yathi enye out everything happens for a reason. Sabo but wenze ikaka wena. Hey shit. Athi mazibe uphinde uyenze le nto ayenzayo. Awunokwa akho mntu ufonela ngo-Oskido nje. Nje. And Grootman noko abantu abasebenze naye bathethile badivakala bakwindawo ezithile and iyawufaka uline emntwini. I will never forgive myself for fumbling that bad. yeah And inoba nokufonela ngoka. Zithini ke injongo zakho ngale project yakho ke Matimba. So I always say the future one, yeah. I always say I'm not looking at gigs. Yabo?
If benifuna gigs, I have the skills so funa gigs. If benifuna like my thing was ba mandikhangela gigs, bendizifumana. Mara ndifuna ikhulu ibe brand. I want it to be a big brand. As there was an African concepts, different African concepts, state story. Yabo, like umzekelo, I have Sabu's Matimba project, ne? All right. Which is me, bass guitar, piano, trumpet, saxophone, etc. And then I have Matimba Marimba project, which is a marimba ensemble. So I want to have this Matimba. You guys also has team Matimba. Khawusicacisele. No, Matimba is a Tsonga word meaning strength. Amandla. Okay. Matimba. Yeah, Matimba. Amandla. Yeah, Okay. Matimba ayina. Amandla ngawethu. Yeah. Okay. So Naka bendicimba mhlambe ke kudlalwe ngegama likaMarimba. No, ligama, there's actually an office Eskom in Pretoria ekuthiwa nguMatimba, me power. Yeah, so Eskom power connection. Ngikhumbula iculo esasicula lesithi Matimba yabuya imbereri. Yeah. Okay. So ngamandla. So it's my thing. Also I believe in this thing, man. Yokuthi sine power thina and asi realize basinayo. Yabo? Say overlook. Yeah, because siqale sinikwa amagama amakhulu, ne? Kuthiwa this is politics, so that we don't touch that. So bekubekwa stamp politics. Do thetha ngantoni? Economy. Hayi andizingeni into ze-politics. They don't want us to talk about those things. Yeah. Because they know ukuthi sine power. If bekuya ngami asibulisana, babe sinokuthi asibulisana ngamandla. Till you believe it. That the power is within. Amandla uzethi fana nama-Afrika isizwe lethu. Till you believe ukuthi you have ipower to change izinto apha emhlabeni. We have ipower bamasdibane. Bayazi bakasa realize basine power. Basengxakini. Bayazi. Yeah. Usatsho uba lime njani ke likamva le Matimba xa ujongile? So things are happening. Yabona? Things are happening, especially in Johannesburg. I've just recorded an album with Andy Innes Wedlala, no, Johnny Clegg. He was Johnny Clegg's guitarist and roadie and sound engineer. We've just finished the project. We're gonna release it soon. And kukhona collaborations eziyi-2 ezizayo, but andifuna uthetha ngazo. Yeah. Seyikade senguwe. Okay. Yeah. But A1 yona short nje ndithumela i-files. Ndithi ina, and then release noba yi-single or EP, whatever. Yabo. So also I'm looking at touring. Because of the concept is about edutainment, so you're educating while entertaining. So I want to go around the world educating people about history, about these instruments, and how important it is to collaborate. See different cultures, njalo. Yeah, important too much. Yes. Yeah, so that's my mission. But it's kakhulu okwangoku, it's the touring. That's what we are working on. Me and my team. Yes. Uthorishe kakhulu ke wena kanti yazi ke mhlawumbe uzibala wedwa na engathi zi-24 touring, then wathi uthorishe kakhulu indawo eziyi-24 ne? I've lost count, man. Awuyazi. Yeah. Uthorishe kaninzi. Unyathelo umhlaba I'm on my third passport. And zonke akusuba mhlambi the expiration peli pages. Peli pages. I'm actually using a Mexi passport now. And lele pages ezininzi. Yeah. Mexican. Mix. That's Ngokuthina sashaya ngomashorala abancane ushake dabule la ithetha inex uthetha yabo. enama page amaninzi.
yabona ngimake passport yo uthethi ba uzawuthatha uphuma apho ngoku uzawuthatha ulanto kuthiwa ngubani A4 ne A4 uzawunika mina u-A4 manje hard car yeah le inkulu yapho ugcimfiza 192 ipage li-1 ugcimfiza kaninzi i-A4 ugcimfiza kaninzi. so also when I at some point I felt ukuthi no man the grand le ndaba yotourisha ne also the tourisha Europe nase America nase Asia now befuna utourisha African countries. yabo bendenze 3+ na eSwatini kandiye naseNamibia but ndizawuya naseMoz naseKenya njalo also ndifuna ukuqokelela instruments. Where do you market this kind of music because ibonakala ngathi awuxhaphakanga and then andiyazi uba uye wenze njani ufikeleleke kwezi ndawo ifikeleleka kuzo. So you go to music conferences ezifana no like the khona music conference ezaba khona futhi eJohannesburg. Guys, nicela nijoin musicinaafrica.net. Uyanceda kakhulu. Kukho opportunities ze-funding, kukho opportunities ze-festivals. Uyanceda, kukho i-opportunities zoba ufumane uma yodlala i-expose ki-music conferences apho uzofumana khona uzofumana i-managers, i-scouters, i-agencies. E-Europe awuqashwa, awusoze uqashwe e-Europe ungakho agent uhamba nayo. So ndiyacela guys, yiyo le camera ndithetha nayo. You can talk to that one, you can talk to this. I think this one will close on this one. You can talk to yeah, this one. so ninivile guys. So Phinde bacacisele. okay, so guys, ngicela nenze ngolhlobo. If nifuna ukwenza i-tours masiqale okay mandize nayo kakuhle. Qala nikhangele u-Imexa. IMEXSA. Imexa i-organization edilishana no-exporter i-art, i-music. I-exporter ise ngapha ya overseas. If we party mefuna kube nekhampani or you go to Imexa uyojonga uba zintoni ozinidayo uba ufuna uma ube iphathe Imexa. Bayanithatha nizi musicians, banibhatalela i-flights ne-accommodation, banithathe banise kwama-Canada, ama-America, niyo-showcase into yenu. Ba mhlawumbe ukhangela i-agent or ukhangela i-manager or ukhangela i-record label. Kuyodidizwa ngolo hlobo abantu mabahambe baye kwezi music conferences, kwezi expos, bayofuna bayodlala babonwe, u-attract la international energy. Ngoba uye pha awuzokhupha imali ozayikhupha imali yoba mawenza ivisa nemali yokutya xa ufika pha i-breakfast uyayifumana pha. Number 2, joinani imusicinaafrica.net bantu bakuthi. Kukho i-opportunities pha nizamane nibuza ba sifikelela njani kwamazwe athile nawathile, sizifumana njani agents. Joinani imusicinaafrica.net, yi-network enkulu. Pha kukho opportunities nifumane opportunities ze-funding, kukho calls ze-festivals all over the world. Pha kukhona agencies from different countries, kwezinye country uthi umthetho pha kumthetho strict. Awukwazi ubhukishwa i-festival without an agent, especially Europe. Awusoze ubhukishwe nekube ne-agent. Yazi yadibana lento ibithethwa nona sika nguShimza. Ndiyayifumana ke ngoku nekube ne-agent e-Europe. Nekube ne-agent uziswe i-promoter. Neka kubekho i-representative. Yes, tithe loo nto njalo kanye awunofika utabhaji yathi hey ndize kule festival nale artist hey nina mfakeni Yo. Kuzawuthiwa uhamba nabantu. Excuse me. So with me and my team we are working on that. Okay. Also guys, I understand ne indaba yokuthi sifuna uba independent. It's nice but you must have funds if ufuna uba independent because you must have a team. Ufuneka uyibhatale for PR, for izinto ezithile, you must have a team. Lento yenziwa zi-record labels. Andifostele abantu uba mabazange ndasayinwa nakwi-record label eyi-1 mna. But I think it helps kabanye abantu if bazokwazi unegotiate deals ezi-right. Yes, right. Yabo, it helps. I've always been independent. I have 2 projects
ezam solo. I have about 6 projects nabavuki zange ndaba under anyone. But my advice is, if ufuna uba independent ke qokelela imali baba. Hayi ndinincedile nina. Ndinincedile yo. Qokelela imali wenzela uba uzokwazi ufunda i-project yakho, because zini for uba mawenza imali kwi-industry yethu funeka ube nemali, funeka uspend imali, yabo. And zizawucotha ii-projects zethu xa singanamali. imali yenziwa ngemali. So ke ngoku lo mculo wakho njengendlela ohluke ngalo ukwazi njani ufikelela kwaba batsha? Lesensho ikhona indlela wenza ngayo, because uyaqonda umculo utshintshile ngoku. Yeah, so uyakwazi uconnecta nomculo, ukwazi uconnecta nale youth ikhoyo ngoku. Yeah, there is, hey, there's now, like the but I think it has always been there, mara I think age esencinci, but ngoku ndiyaqaphela man. But there is a culture ngoku ye-jazz and this music that we do, fumaniseka uba i-youth ipha, Uyayifila. iyazi-attend ii-performances. Like mna xa ndisenza i-performance babambalwa abantu abadala, babambalwa gqithi abantu abadala. Youth, I think siyakhawuleza uyijaji youth ngendlela yayo, just because sibona ku-TikTok Amapiano. babhizi bajayiva amapiano. No, we don't know uba bamamela ntoni xa betshayela endlini, That's the point. yabo. Xa ihlamba izitya, Yes. awuyazi uba bamamela ntoni. Siyakhawuleza ujaji. Yeah, so Or like, not kwi-media. Yeah. Sicinga uba yiyo iphelele. like mna ndibona izitori zabanye abantu ku-WhatsApp, andisithi mani ingoma yam mosle nantsikwapha. Okay, hayi, nice. Omnye uzawudibana nam athi, hey, bendikhe ndabanyeliswa ngubani man project yakho, hey, yabo. So I don't think we need like a special marketing gimmick or marketing technique or whatever, marketing tonto strategy for uba masitsale youth, yabo. You just have to be out there. And do your thing. Yeah. And jonga, ukazi noma bendixelele ukuthi last week alanga there was a jazz vibe eLirotodi. And xa ndibona nantsika Those videos zo TikTok no. kwabantu abatsha, and imagine ikwi-art gallery. Yabona? No, I can relate. Okay, hayi masingabacingeni. Yeah. Alright, andiyazi bikhona enye into budget. Yeah, ikhona sabo. Bakubhala njani ko, do you do Facebook, YouTube, zonke ezi handles khawubanike man. Ku-YouTube it's Sabu Giana and Matimba. YouTube, Facebook Sabu Giana and Matimba. Ku Instagram it's Sabu_Matimba project. All right. So kwazi izinto sozibalile uba umusic wakho you release music wakho you selling umusic wakho mhlambe ke ndiyazi ku digital stores ntoni performances ezinye izinto ubuke wazibala nazo. Mhlambe eyona ikuza kweliphi icala kakhulu irevenue apho ibona khona, mhlambe enye mhlambe like I'm sure apha ku music iza ngelo xesha kaseziqokeleni lezo. Iza nge-performance revenue baba ngoku in this day and age. Yeah. Iza nge-performance. Imagine like even now if une million streams you only get 18,000. 18,000 rand. Njalo. Then abanye abantu they still have to share that 18,000 rand with publishing. Then with future. Yeah. So we're not recording music to sell music now. We're recording music just to keep as a billboard. Yeah. We use this project as a billboard. Yeah, so that ufumane i-gigs indawo ezithile. So that uzothiwa xa ufuna xa kufuneka umzekelo xa ufuneka uwenze i-tour uzawuthini. The only way to mawenze i-tour ukuthi ndipromote i-album. That's how you will punt yourself
most cases Respect Festival ndi promote album, so ndifuna gig khani nichekeleni ePoland nase Czech Republic nase Slovenia, Eastern Europe German, mina ngafumana 10 nyana yabo for nje 2 weeks ba phume pha uye Western Europe yabo uyobethe enye 10 yabo njalo njalo uhambe yeah. And also guys into yokudala ndifuna uyithetha ebantwini like ndifuna uadvisor about touring. Abantu bacinga kuba xa kufuneka bethorishile, there were some guys nabo ndingafuna ubabiza ngamagama. These guys had about 15 to 20 gigs estates, but they were still asking for sponsorship from the government and from business for flight tickets ne visa. No, that's not how you do things. So ke ngoku una 20 gigs and then because awuna mali yeflight, because ababantu bathi kuwe siyakufuna thina apha kwi-festival siza kunika 10,000 euros, bawufika njani indaba yakho yabo. So this is how you do it, how you design i-tour. Yafumana organize mhlambi i-agent yakho, organize fumane mhlambi masithi 15 gigs umzekelo sifumana 15 different places zoskatharishwa la eza 15 gigs mhlambi ku 3 weeks ne kanye masithi kunyanga i1 15 gigs nyanga ya masibeke njalo mhlambi masithi izaba busy kakhulu le tour yenu. So kula 15 gigs into eniyenzayo anizomange ngoba aninamali yo fly aninamali visa, anikwazi uma ngalonto. 2 gigs phakula 15 mayibhatala i-flight zenu ne-travel insurance ne visa. Sure. Yabo? Now nishekele 13 gigs. I-1 gig or enye i-2 ibhatala extra accommodation because zaba khona imini fumaniseka kuba anikho part of into ethile now mhlawumbe ine 3 days off, bhatala extra accommodation. And then enye ibhatala i-per diems zenu banikho ibhatala i-per diems ezantsuku yeah nibhatala every day ufumana i-per diem yakho yabo. And then nisele nangapi na 10 gigs yabo, imali yenu le yake ngiqabile itho nizenzile gigs ayi-15 niphinde now ke ngoku kulapho ufumana khona ke ngoku izawuthi festival no siyakufuna sizakubhatalela i-flights. That's how uqala njalo izinto ngoba sosithengisile isibani so kwi-demand from kwicala lakho. Alright. Yeah, that's how you design a tour. Everyone does that, and yazi ba eSouth Africa kwenzeka ntoni, and yazi kwenzeka ntoni ba akho bantu bawufundisa izinto zithethayo, so ne abekho abantu abathetha ngolhlobo. So the only thing abayibonayo bona babona ba okay Maphorisa is in Europe, don't but akho bantu bake bavela sibene maybe like a workshop on touring nje. That could be nice and talk, my brother. How do you prepare a tour? How do you prepare a performance? How do you design a tour? Zonke zazinto, because into yenzekayo i-workshops ezibakhona ezi-talks zisixelela nge-royalties, bawufumana njani i-royalties koSampra noSamro noCapasso njalo zonke ezi-collecting societies. Ufumaniseka kuba kwayena lo explain island hey akakayazi awuthi yami isanibhida nangongoku indaba yandiyande andiyayilandela but ihambi inibhide indaba ye-royalties ihambi inibhide ngiqonda no man, and ayinibhidi because I'm stupid, inibhida because imithetho yango-1963 literally kominye imithetho kaSamro yango-1963. So lo mthetho bawukho outdated my man kule technology siphila kuyo ngoba these days baba ngakuexplainela ba umuntu uyifumana njani imali yakhe xa ingoma idlalwe eRadio ungahleka ufe. Wow.
Ngawungene kacinci kuyo. Hayi masiyeke. Ngawungene kacinci. Masiyeke. Ngibona ngihleke ndiyife nje kayi. Masiyekeni. Hey For another day. for another day. Ithi tsupe nje kacinci nje. Masiyekeni. Anyway kuyaliwa noliwa man Papa Samro. Okay. And ukhabaneni close nabo aba close kula I mean abaphakela mlilo. Right masenje ngohlobo masivele sikukhulule Buderi man yabona sibulele manje ngethubo siphelona ndicinga into ba mhlawumbe ukujonga nawe mhlawumbe ischedule yakho kwathini mhlawumbe ubanga na kule week zayo ungaba umuntu ozaba khona na ngoba dinomnqweno woba sikeke ngoku sike sithethe ngelento siyithethayo nje like ibe ikenye nje like I workshop behlohbo uthetha ngalo nje apha nje now we talking about izinto ze industry we not talking about wena ke ngoku siyena we not talking about wena involving imatimba okanye intoni just ngokole about yona just sivule abantu Educational program about industry. yes just sivulele njalo like That would be dope. just before uhambe maybe like le week zayo xa sowugqibile masizame because I think le week zayo i-schedule yami izobe ivulekile. Yabo. Hayi ke That would be nice. I think masenze yolo hlobo It's kulinintsi into abanoyifunda apha kuwe just it's singene something that nje I've been wanting to do. yes just ngene nje ku-episode nje enjalo nje siyaziba alright sizawuchaphazela nje sibembini sibentathu namhlanje asizochaphazela zokuba zinintsi kakhulu because sincokola ngento ezidibene noKhapaso sincokola noSambro nento siseza uncokola umnyango kwamnyango ba lo mnyango wenzani lo mnyango wenzani function ka Risa ile function ka Khapaso ile function ka Sampra ile Samro ile njalo yabona ndiyacinga ba iyaba because abanye abantu bavele ba registration no Samro wathi no I'm not registered phelela relax angafumani license ugqiba akaxelelwe kwa Samro ba awuyona associate member awuyongo uregisterishile nje umuntu nje kwiportal nje kwiportal ubona uvula nje la portal kucimba fan ba sekuphume ezazinto ze funding awukwazi no apply awukwazi because kaloku awuyo man because angofumani neclipper yabo ayike ikonto ofuna mhlambe uyibeka phambi kuba sivale Sabu I'm gonna mna Dikhil and I can't wait for the next episode. Sure. Apho sabe sicalula khona ke ngoku usicacisela usikhanyise because siyababona nje abantu behamba abantu into zabo sisenzeka abanye bethu especially ulutsha lusebumnyameni abazi kwawathwethwe because aloku as information umuntu uthi wayinxa enayo ayigcine kuye ayibophelele kuye so siyavuya kubantu abantu abafana nawe who are willing to share the experiences who are willing to share into ba umuntu makenze njani ukuze afikelele lapho ngikhoyo and beyond thithi tangi sure ngifuna ukuthi ndiyabulela kakhulu ngoba ninike lithuba nje kuba manithethe nabantu ixesha elide kangaka andiqhelanga also ndifuna ukuthi kwabantu abake music industry abadala nabancinci ndicela bangabi comfortable ngongazazi izinto cela sibe curious do not be comfortable kulo ndawo kuyo inde indlela likhule lilizwe zininzi izinto esizifundile apha endleleni and esisezazifunda xa ubona ba izinto ngathi ubani zimhambela kakuhle khawukhumkrwece umbuze uzawuxhomeka kuwe ba uyafuna ukunika kanye akafuni we but wena uzawube wenzile umsebenzi wakho uzabe usithatha step so cela sibe curious masibe curious abantu bazi artist abanazo ne EPK what is that abantu bazi artist abana YouTube channel ine videos ezi right. There's a culture emarimba apha kule city entswempu blind but asikwazi ukulwa ngenansi K1
because banye bakhethe uba ziibhaskazi, abanye bakhethe uzenze budlala kwi-venues eziba-exploitayo, abanye asikwazi ulwa ngevoice eyi-one. Yabo? Zintsalo. And abantu ba-happy ngoba they are happy for not knowing. Hey, hayi kubi kakhulu but hey masibulele manje ithuba soze sesikhe kakhulu. Yabona ngoku ingathi sesijonge ukuya ngapha kwenye iyure yesibini ngoku. Indlela le esithethe ngayo Andethetha indlela esithi. Okay, and iyasinceda kakhulu lo talk leyo kule next episode. Iyasinceda kakhulu kwi next episode. But masibulele ithuba kakhulu si buti ka ubangana isiduko sakhe sifumana Uphele Yena ukhubona ngalokho. Asibonge kakhulu Khuboni manje nge visit yakho ukuthi usityelele nathi apha New Wave podcast kama ndothi usuka ngapha eJoburg kuland uzofika kwelicala uzosenzela i-episode emnandi kangaka sithi mathola nyongande kudlelana bhuti wami. It's inspirational, yeah, educational, conversational.